Ok amigos, aquí tenemos una lavadora que anda ahí media poseída. De repente le da por bailar una poseidona o no sé si nomás le gusta echar sus pasos ahí. Es una Kinmore que ahorita les voy a pasar aquí el modelo. Déjame ver, si no se alcanza a ver, pues no le hace, después lo pongo ahí en la descripción. Porque no lo alcanzo a ver bien aquí. A ver. Bueno, por ahí le ponen pause y por ahí se ve, ¿ok? Ok, esta es lo que hace, mira, les voy a mostrar aquí. Déjenme, la tengo aquí para que de vuelta y vean lo que hace. Ahorita se supone que va a estar sacando el agua y luego va a empezar a dar vuelta. Pero miren, ¿ven? No se la para. Ok, como pueden ver, miren, ya anda hasta caminando. Ya se quiere escapar. Si ven, miren, ese es el problema y vamos a tener que cambiar ahí unas cositas que van aquí a los lados. Después les explico bien ya cuando la desarme, pero no me les quería mostrar el problema. Ok amigos, pues algo que les iba a comentar es de que no se necesita quitar esta parte, solamente que vayan a reparar algo aquí adentro. Pero si la lavadora funciona, todo está bien, solamente es el golpeteo, ese va a ser abajo, así que lo único que vamos a quitar es los tornillos que están agarrados a esta pieza, en la parte de atrás, que agarra aquí está, miren, a ver si se puede ver aquí. Vamos a quitar lo que agarra esto, que cubre los cables aquí, esos tornillos, y tiene unas pestañitas aquí, por aquí, que agarran la lámina, la parte después de arriba, con la lámina esa que cubre atrás. Nada más vamos a quitar esos, y lo que vamos a hacer es de que ya que la quitemos, la vamos a jalar así, poquito, busquen como de una, así, hacia enfrente, porque tiene ganchos, y después que ya la jalan hacia enfrente, la vamos a subir así, porque tiene un poquito como se atora, pero búsquenle aquí porque así, miren, se jala poquito, luego se sube poquito, pero al mismo tiempo lo va levantando para que no se atore, y poco a poco va a salir así, y ya nada más la levantan aquí, con mucho cuidado, porque allá atrás no hay nada agarrándola, así que si lo pasan para allá se va a caer. Yo lo estoy haciendo aquí en un lugar poquito apretado, pero si tienen chance, mejor jalen toda la lavadora. Yo lo estoy haciendo así porque no quiero desconectar las mangueras porque están amarradas a la pared y todo eso. Entonces no es necesario quitarlas, pero si se les hace más fácil, pues es mejor teniendo espacio. O sea, hacerla toda hacia enfrente y pueden trabajar mejor. Yo la voy a poner así, nada más la voy a detener con algo. Ahorita voy a traer algo para sostenerla aquí. Les digo, tengan mucho cuidado porque ahí se puede ir hacia atrás. No vayan a romper un cable, algo que después se va a complicar más. Y esto es lo que vamos a cambiar, miren, como pueden ver, estos plásticos que están aquí detienen este metal. Pues prácticamente hacen la función como de como los amortiguadores de los carros, para que no haga este movimiento tan rápido. Entonces cuando la lavadora está girando, esto lo ayuda como a balancearse, pero cuando empieza como a querer vibrar eso, le digo, la función como de un amortiguador hace que no puede ir rápido. Entonces cuando ya quiere ir para arriba, ya al mismo tiempo se dio la vuelta y el peso está del otro lado y se va balanceando, pues esa es la idea. Entonces pues eso es lo que vamos a cambiar. Nada más sí va a estar un poco pesado eso, así que tengan cuidado, uno a la vez, y la van a tener que detener. Yo voy a usar tal vez una madera o algo para sostenerla. Ahorita voy a pensar cómo, yo les muestro, pero sí está un poco pesado, así que tengan cuidado, no se van a machucar. Y la cosa de estos son ganchos, o sea, esto cuando lo suben, yo les voy a mostrar cuando agarre los otros porque ya los ordenamos, pero apenas van a llegar al ratito. Así que aprovechamos ahorita para desarmarla mientras, pero es fácil, miren, solo se levanta esto, así, y se quita ese plástico y ya, se sale el gancho. Y así yo les muestro cuando lleguen los nuevos para que vean cómo están. Así se ve bien. Ok. Miren amigos, algo que les quería mostrar. Ahorita yo me entretuve concentrado en estas cosas y no me fijé, y ahorita aquí la camarógrafa me acaba de explicar esto. Me dijo, mira, está metido ahí. Y sí, miren, como pueden ver aquí, esta parte se quebró y se metió en la lámina, y eso no debe de estar así. Pero eso también puede ser porque como esta cosa ya está vibrando toda loca y andaba queriendo bailar, entonces en una de esas llegó y golpeó ahí
y pues se atoró. Pero esto, déjala saco de ahí. Así, esto debe estar así centrado y debe de girar aquí. Yo, eso se me estaba pasando, no lo vi por estar pensando en estas cositas. Pero, como les digo, eso es a razón pues de que ya está temblando así. Entonces ya con los nuevos se supone que debe de girar aquí en medio. Esa es la idea. De todos modos, esa parte la voy a tener que reparar para que no vuelva a pasar, porque como ya quedó abierta, cualquier movimiento de mucho peso algo y que se acerque se va a volver a meter ahí. Así que ahorita voy a pensar cómo. Tal vez vamos a poner una lámina aquí o algo para que no se pueda, para que no vuelva a pasar, o tal vez enchucar esto un poquito hacia atrás. No sé, ahorita voy a pensar cómo, pero sí tengan mucho cuidado con eso, eso se estaba pasando. Pero sí, la idea es eso. Digo, la lavadora sirve, todo, no tiene ningún problema, así que casi estoy 99% seguro que son esas cosas. Y casi 99% va a ser eso. Pero pues no es garantía de nada, así que no me lo tomen como tutorial. Acuérdense, siempre hay que indagar un poquito más, ¿ok? Nada más es una referencia. Ahora pues amigos, dejen esperar esas partes nuevas y lo cambiamos. Amigos, pues miren, acabo de recibir aquí el paquete. Ya ya me llegaron aquí las partes. Entonces voy a abrirlo. Ok. Tenemos aquí. Ya nos llegó aquí el juego de 1, 2, 3 y 4. Lo tenemos aquí. Ok. Y miren, como les explicaba esto, solamente lo vamos a enganchar. Y pues es todo. Se van a meter por la parte de abajo. Después el ganchito ese se pone ahí por arriba y se le ponen los plastiquitos estos. Ok amigos, pues miren, aquí lo que hice es de que la subí en esta madera que tengo ahí y en la parte de atrás puse un banco, ok. Miren, ahí está medio feo, pero hay que limpiar ahí también. Puse un banquito, la apoyé ahí y no se alcanza a ver. Ahí está el banquito abajo. Ok, entonces lo que estuve haciendo es de que como estas ya salen así, miren, entonces la desenganchaba de aquí, caía hacia abajo y la enganchaba con el otro, así cuando se iba, después la agarraba con el otro y la subía por el mismo agujero así, y facilísimo, así se cambia, ¿ok? No puedo grabar ahorita porque estoy yo solo aquí, pero miren, aquí es lo que les quería mostrar. Nomás lo que tenemos que hacer es levantar se le quita entonces ya se va hacia abajo, ¿sí ven? Ahora cuando ya cae, como les digo, lo dejo ir así, pero bueno, está más fácil porque está enfrente, pero ya cuando se sale aquí mismo engancho el otro, lo jalo hacia arriba y nada más lo volvemos a poner aquí. Hay que cambiar también esta parte, ok. Esto nomás se le aprieta aquí abajo y se bota, ok. Vamos a poner las nuevas. Miren amigos, antes que nada les quería mostrar como les digo, es prácticamente como si fuera una suspensión, pues como si fuera un amortiguador. Entonces esta parte, miren, está duro en el nuevo. De hecho tengo que hacer poquita fuerza para, miren, está un poquito fuerte, ok. Tiene que tener esa resistencia ahí. Miren, en cambio ya miren, ok, mira, hasta con un dedo así lo puedo mover fácilmente, mira. ¿Sí ves? Ya no tiene nada de resistencia. Y este es el nuevo. Entonces miren, así está un poquito fuerte, ¿okay? Esa es la idea, así los podemos saber si están malos. Ok, pues déjenme instalarlo y ahorita ya lo voy a armar. Ok amigos, pues miren, aquí como les digo, este era el secreto, miren. Entonces lo que hice que metí así y ya con lo enganché y jalé el nuevo para arriba para no estar sufriendo ahí tanto. Y la idea con esto es de que vamos a poner el segurito cambiamos esto también, entonces lo vamos a jalar aquí. Y mira, tiene que quedar aquí metido y así de ladito aquí en el segurito. Ahorita le sacamos esto. Ahí, déjame. Así, ok. Entonces lo brincamos y mira, ahí quedó, se mete y ya con el mismo peso se va a bajar ahí. Ok, déjenla acomodo. Ok, miren amigos, pues ya quedaron los 4 reemplazados. Asegúrense que estén bien enganchados.
Y miren, ya quedó más, ¿cómo se dice? Más fuerte, pues. Pero eso de ahí se lo iba a reparar, pero en realidad no le va a hacer nada porque ya al poner esos nuevos se subió, entonces ya no tendría que pasar. Pero si no, pues hay que ponerle algún plástico o algo. Pero no, ya no va a pasar porque ya está más alto. Ahora esto pues, nada más como ven estos ganchitos, se baja, se le da el canostito que se enganchen, se ponen los tornillitos de atrás y es todo. La probamos. Algo importante es de que cuando la terminen, chequen que esté a nivel, que esté bien a nivel así y a nivel así, para que es mejor que no esté desbalanceado, ¿ok? Nada más les quería decir eso, amigos, déjenme enganchar esto. Y como les digo, miren, ahí ya se sienta bien, parejito, le das poquito hacia atrás y ya ponen los tornillos que van agarrados allá de la tapadera. Y es todo. Ok amigos, pues mira, ya quedó, así que lo vamos a conectar. Les digo, hay que checar el nivel también. Ahorita voy a traer el nivel para checarlo, pero no más quiero saber que, como no le moví las llantas y eso, aquí va a estar bien, pero es mejor checar doble. Le vamos a poner ahí un poco de algo de peso, pero miren, de por sí ya se siente, ¿sí ven? No se regresa así como tan rápido. Entonces le ponemos ahí algo de peso, unas toallas aquí, nomás para que, pues para que dale, no vamos a poner a lavar, solo vamos a poner a que haga el ciclo este de spin. Ok amigos, pues ese sonidillo ahí que se escuchó, pues es la pura, ¿cómo se llama? La bomba de agua que se quería activar y pues el golpeteo que se escuchaba poquito es la manguera que está atrás. Así que pues nada de eso es mucho problema y pues ahí quedó. Como ven ya no se mueve, ya no baila. Así que si les gustó el video pues se le dan like y suscríbanse, ¿ok?